Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór de tamam social media t asó de Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aijja 20 tarík January 2025. Message yián lama zadde ó bái endilla ziín niki hókkoré fosón gorédde, hókkolla awaz dedde, mehénnot gorédde bái en ziín asó. Ar lekáleki gorór, ar zubane kúci zahir gorí mocuwara dór bái en íinoré diya zadde. Kiyólla hoitó gele onora zeddúr bálai goró fán hotáttu lage, yáttu hotá íinottú lussán ókkol aiyér dahá zar, ziín niki sóiccáilla awaz dódde bái en. Onoráre hoó zadde. Onorá uánttu ekkán lekáre feçaiyóre nize baze lekó, ar zonor di lekábo, ar zone lekké yíanoré bútottu hóbor faiyí, ibá fólana zagattu lekké diya. Fólana hoó de ibá hon nuwa. Fólana hoó de ibá hon. Ere kessú bái en Rohingya koumolla, zatilla awaz der, mehénnot gorér, kessúye awaz nodider, kessúye awaz dider. Cúkuriya, onorár beggúnor cúkuriya. Tóile yiántu hotodin lóti óddiya social media mazé dekídde. Ze kessú bái en Google Translate gorí ókkol asó, Google ottú honó language zani loi zagói. Yían loiyóre ze honó tuñí zuban buzó diba, foriyóre honó dhoilla ziín báñgi tái dóra, dó honó ocubida nái, hát gana bec kom óile honó problem no. Lekin tuáñr torfóttu bútottu yó hóbor loiyí, uitaráttu bái endottú hoiyóre hoóddiya, ibá tuñí ARSA re support goródde no, ARSA r hélaf goródde. Lekin ARSA r hélaf hotá direct nohoór. Tuáñr hotá ziyán hoór, yíanottú ARSA lla burai ói zargói de. Zeén niki yiántu Arkanor mazé Mog bagi terrorist zibá asé, íbar loi fight noódde, eén ekkán din nozar. Lekin ARSA r torfóttu ín elan ká nogorér? Ki taráttu manúic nái de né? Taráttu leké de, awaz de de, morkos nái de né? Asé de noni? Awaz dódde ibá honnúa? Eé? Bútottu yó hóbor faiyí, leká yiáno buzái diddiya. Ín ARSA r bálai goródde no onorá? Náki onorár hotá YouTube ot uçíbo, añár awaz itará fúnibo, kessú gom laibó, añáre mastor hoibó? Sinídde none, beggúnoré sinídde none, awaz de duggúne dór. Onoráre bála goríyoré hon iskulot fanná foijjó de yían uddú añára zani de noni. Énka goittó laiggón, bála noór fálla. Onorár awaz iíne bála nogorér. Ze honó fight gorér, ARSA r Twitter account asé, Freedom Soldier, zibá Telegram channel asé ítarar, éntu zetukkún fán nuuçé, etukkún fán onorá honókiye awaz doódde óite gile, yián ARSA r hélaf goródde tuáñra, ARSA r ulda goródde. Ar endilla message ókkol zeggúne duñror hoiyé de íinoré, noduñro Allar waste. Onoráre mocuwara diya zar iín. Ze honókiye ARSA lla awaz der, íba ARSA r hoddúror manúic de yían onorá añára buzí nofaridde mane noduñro. Kiyólla? Iín duñrailé íbattú gom lagibá, hailla ezzone hoódde fúnidde, añárár bái ainde hoódde Mog bagir gáñthir mazé drone loiyóre hoódde hámla goijjé de hoódiya. Añárár bái ainde hoódiya. Folana zagat, thíkana kiyólla hoó foredde? Mondor folana zagat, Busidongor ofarat, ki Mog bagir húciyar gorí dóde niki Mog bagi ókkolóre, tarár ziín niki oinno gurúf ókkol fight óiye de yían mazé zai nofarér, gáli ór, lussan ór. Ín oinno gúne social media ziín Mog bagir dalal asé, íinoré húciyar gorí dóde niki, oçé zaiyóre utarar fight gorér, hom foijjé manúic Mog bagi, aró hodún zo di feçóde niki, mane, hoto dhoilla Telegram channel banaila. Hoto dhoilla account kúlila, hoto dhoilla YouTube kúlila, gal maroiya gúnore hoóidde, oinno gúnore no. Zetukkún fan ARSAr torfóttu au zubani morkose elan no goré, ARSAr Twitter accountottú no leké, ítarar manúic onlainot no táke de no, beggún dekér. Ziyán zetúnot ARSAttu elan gorá foré, lekíyore ziyán tulí dóra foré duniyair muntu yían tulí dóredde. Yíanoré kofi goríyore, yíanottú saiyóre, goró na nam tuwá ebela, nam tuwá ebela ziín neilló, íin eçé uiththé de óite gile alor elan goró tuáñra, honó ocubida nái. Lussani kiyólla gorór bafol? Bála noólle. Íin bála noódde. Drone loi bóle hámela goijjé de bóle, kompiutarottú zai Mog bagir gáñthi maijjé de bóle. Énke gorá cúru goijjó. Hone hoiyé de? Ar ziín niki dronor bútore foóñiccó goi de, ziín moidani báiyain asó. Tuáñrar ziín fúañijja ainzallói atikká macór matár mazé eddin hotá hoói faro. Tuáñrar hotá iín baár mikká lií for. Tuáñra hotá neelibó de éilla maincóre tonzimor hotá nohoó. Tonzimor hotá ubáre ciyar goró, tuáñr bái óuk. Íba tonzimor mazé, ham iínor mazé ekmot asé né yíanor hóbor soó. Éne social mediar mazé ARSAlla mater bóli íbaré beggín ciyar goríba né, noóto éilla nogoró. Iínolla lussani aiyér. ARSAr ziín niki murubbir etaat gorá foribó. Tuñí ze gurúfor komandar óiba ó, tuáñr uottú uggúa asé, tuáñr yar uottú uggúa asé, íbaré cek goríbar hodún asé. Íine tuáñraré nosiyót goijjé de ní, gurá gara ziín niki sáñti ókkol asó, onorá endilla hóbor yar age bicí dita, íinolla lussan óiye, ya ekká hom mikká óiye. Ar hodún endilla foñte foñte rasta rasta gal mare de únoré hóbor kiyólla hoó, ítara théng dekíle matá deikké hoó. Tuáñraré yó nosiyót mocuwara diya zar iín. Allar waste nogoillé tonzimor bálai gorór fán óibo. Iín ham ekkán gorédde thaimor mazé dhul mare de no. Ham yían goijjé ói baade hoó foillé hoibó, ARSAr torfóttu hoó no foillé nizam mari táko, ham ówa foredde, hotá ówa foredde no. Tuáñralla bóli ziín Ruáingga Mog ókkol asé Ruáinggar bútore, ítara golar thanire thani hoói faredde no ní tuáñralla bóli eri. Hotá buzíla né ze? Toi yían nogoró na, fólona account-ottú leikké. Only be uggúa ARSAr official Twitter account zibá ehón salu asé. Íba official hoilé hoó, asas hoilé hoó, zibáttu niki ehón bortoman daily daily ók, 24 gónta baade ók, 3 din baade ók, ziín news uçé, ARSA Freedom Soldier, Telegram channel, ar Twitter account. Ar ítarattú kessú hás page ókkol asé, iín nam noloibar ejazot, nam loi nofarí. Iínottú uillé kessú endilla social mediar mazé buzái dedde báiyain asé. E tunot biccác goríba de. Oinno zone hotá hoódde iínoré no duñraiba, biccác nogoríba, ar hoódde ítaré yó hoó zadde. Hotá yían gom nolailé, tuáñra ziínolla awaz dór, iínottú mocuwara do, manúic ibáye einla einla hoóra. Ki hoó soó tuáñre? Awaz añárgán diyé, ibáye einla einla maná goréra. Maná gorídde no, mocuwara didde, mocuwara dibolla hár ekzonottú hók bone. Buzíbar knowledge táile mocuwara tuñí yó do, aññí gorídde óite gile golot. Lekin golot ór. Bicí golot ór. Nogoijjó. Nizor pecanolla ham nogoijjó. Buzíla né? Feñçaiya fonná loi ziyót yót estemal nogoijjó, bafol. Gom fonná foró. Fonná nofoillé yó ziyán knowledge asé yían estemal goró. Fólana zagat eén óiye, dosana zagat eén óiye. Hozon gáli óiye, hozon moijjín nozane, ARSAr Twitter account-or mazé leké de, ítarar torfóttu ítara nozane, ítara kén nohó, tuáñra keénlla salu óigila goi? Tuáñrare iín diyé hone, hoiyé hone, ejazot diyé hone? Náki ARSAr namor mazé tuáñra iín goríbolla neilló de? Én nogoijjó. Ó bafol, én nogoijjó, foriso nodiyó. Job tok ARSAr Twitter account-ottú nohó, hotá yían sair double gorí hoóidde, ettukkún fán, honikka hoóde óite gile, clip iín honó báiyainde noduñraiba. Ar ze hoór, tuáñre yó yían Fuila bar hoóidde no, eilla hotá yián ó hoói. Ar mottó hoó foillé tuáñr awaz iín bon óibo, sáf gorí bon óibo. Tuñí ze andháre ham gorór, mehénnot gorá foribó deri. Tuñí har fúañti boiyór, tuáñre komán hone der, tuáñre lid hone gorér, iín beggún zana foribó. Zaniyóre tuáñre iín tu mana gorá foribó. Eén no hoité, eén no goitté, iín gal mara eri di félai. Zeddúr funná bálaite gordana ká bolór. Eén kiyá goró? Ziyán hoó no foré yían hoiyúm kiyá? Acá gorí de mesej yían hár gurupát sharing goró. ARSA r torfóttu no hoité añára honikka Mog bagi eto zon moijjé, drone loi hámla goijjé bóle. Drone kiyóre hoó de ar hodún neillúa. Añára drone kini diyí de hoó de maredde soówa hoó de. Hotá zubanottú boóut dhoilla neelenniya, bicí kontrol gorí hoóidde tuáñráre. Bongor. ARSA re rastar bík magoiya no bano. Drone kini dito hoiyé, eén kini dito hoiyé. Awaz bongor iín. Solibólla thiañ foicá no táile mosídor muúntu za bík mago. Buzíla né? Tóu ARSA r nam dóri eén no goijjó. Bík magoiya no banaiyó. Social media mazé ARSA r torfóttu honíkkattú hóraf nagito ejazot no de. Social mediat zattú zendilla torika loi diya foré, rasta siní ítara endilla dibou. Honíkka mana goríbar giyan no de de ítarare. Magor ká rasta rasta. Hé? Mog bagir dalal ar asé, yían no saiba, gurufór link ar sári do, aññí awaz aní diyum. Éi! Tuáñrálla bóli añára gail fúnir no? Gail no fúnaiyó ar. Gail no fúnaiyó, boóut kessú tuáñrar rekód, tuáñrar sóbut iín beggín asé. Iín zetaráre icára gorír bicí bála gorí buzór. Nam dóri dóri hoó zaibou, sár mezaiyóre bon no ódde óite gile. Fólana zagat eén óiye, dosána zagat eén óiye, eto zon maijjé, cóhid óiye. Cóhidor fótho hodún loi loi tejarot kúillo diya. Tuáñráre yó nut gorá zar. Tuáñráre yó nut gorá zar. ARSA r honó uggúa membor, moidani membor, social mediat matibár ejazot nái. Social mediar mazé ARSA kuwalaiyóre bútottu matór diya, tuáñráre yó leis gorá zar.